من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, utamanya Lora Khatibul Umam Masyhadi, ajunan sè molja Kiai Uzair, ajunan sè molja Kiai Qadirun, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Jadid Al-Islami. Sè molja Bapak Kepala Dhisa, sodara sè alhamdulillah ka'dinto ghi' buru mètorot informasi, beliau mendermakan tanah. Èngghi. Tana ka'dinto sè ètempatè adalah hasil derma kepala desa, malar moghâ rajâ barokah. Sè molja wali santri, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, para ustad, para ustadzah, sè malar moghâ terros èparèngana kasabbhârân, katalatenan abimbing para santrè. Alhamdulillah, malem arè samangkèn kita bersama akompol tapangghi salèra dalam rangka kegiatan Haflatul Imtihan di Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Nurul Jadid. Kaulâ bhunga hadir è tempat ka'dinto, bernostalgia karena dhân kaulâ alumni Pondok Pesantren Nurul Jadid. Kèng Paiton Probolinggo. Nyamana padâ. Karena mon orèng la kadhung cinta, mon la kadhung lebur, tapangghi bân nyama sè padâ bân sè èkacintain, ka'dinto seakan-akan pas hidup seger polè. Èngghi? Kaulâ mondhuk è Nurul Jadid, Paiton Probolinggo, samangkèn hadir neng sèttong pondhuk pesantren, acarana è Pondhuk Pesantren Nurul Jadid. Kèng dhisana dhisa Duwâ' dhisa kanto. Perbatasan èngghi. Sodara sareng Padhângdhângan. Biyasana mon ghânta', mon èyaddhu, nyarè ghânta' sè perbatasan. Engko'. Engko'. Dhâddhi nèka para rabu duwâ' dhisa. Perbatasan, Padhângdhângan sareng dhisa Sodara. Dhâddhi ko-angko. Malar moghâ angkowa nyarè èlmo. Ko-angkowa mondhuk. Sèngghâ dhâri angkona, ka'dinto para rabu ollè èlmo, manfaat, barokah, tabahhur. Nyaghârâ èlmona. Èkolak jân bânnya', èkolak jân bânnya', èkolak jân bânnya'. Malar moghâ sapanèka. Karna orèng nyarè èlmo ka'dinto ta' ghâmpang. Èlmo nèka cerrè'. "Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullak." Èlmo ka'dinto para rabu ghun aberri' saparo ka sampèyan, pokon sampèyan salama odi'na ka'dinto nyarè èlmo. Molaè bâji', langsung jhâ' bu-ambu sampè' matè, Pa'. Èghun èberri' saparo, Pa'. Apa polè rèng bâdângdângan bân rèng sodârâ ka'dinto pèra' ghun ngajhi sataon sakalèyan mon bâdâ imtihan. Ma' èberri'na saparo, ta' bisa. Mangkana mon orèng lambâ' ka'dinto mon mondhuk, in-maènna 10 taon. 12, bâdâ sè 20, bâdâ sè 30 taon. Kaulâ 10. 10 taon mondhuk. Dhâddhi lulus ibtidaiyah, lulus SD lambâ' mondhuk. Tsanawiyah aliyah, ka'dinto ampon ennem, pa' taonan salama mahasiswa. Sarjana, ambu. Langsung, bah, ngessè'è pelajaran ka muslimat. Berkat ngessè'è ollè tello' ana'. Sarjanana ghulâ nyamana SAG, sarjana agak gimana. Mangkana para rabu, cerrè' èlmona. Dhâddhi, mon bâdâ orèng cerrè' ka'dinto ta' èpaksa, kaulâ tanya, mon bâdâ orèng cerrè' ta' èpaksa, èberri' ta' èberri'? Ta' èberri'. Dhâddhi kodhu nyeng-nyeng. Lambâ' bâdâ orèng cerrè' para rabu. Ca'an tapè. Cerrè', andi' kebbhunna jhâtè. Bân èpèntaè sombhângan malolo ngoca', "Ghi' dâ' satowa." Èpèntaè sombhângan ghi' dâ' satowa. Pas bâdâ kèyaè cerdas. Pas mator. "Ghi' ghu-lagghu." "Ponapa, Kèyaè?" "Engko' dâ' enna' bâdâ parlona, ko' malem amèmpè embu'en bâ'en sè matè rowa, kowa." "Kadhi ponapa, Kèyaè?" "Tasellem bâdâ è tasè'." Duh, ya Allah. Yâ, kèng ko' pas ngabâs, ternyata embu'en bâ'en jârèya salamet, nompa' kaju jhâtè, noro' omba' dâ' iyâ. Curiga sè andi' jhâtè. Ma' cora' èdâng-bâdângnga ko' bân makaè. Dhi-budhina tanya'aghi, abdhina mator, "Kamma kopina, Ki?" "Oh, rowa." Kaulâ cè' payana. Paya cè' payana, kèng alpo' kaulâ pon. Kaulâ dâri Jember, ghellâ' dâteng pokol 6, sampè' mangkèn ghi' ta' istirahat. Pidato, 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 pidato. Dâteng dâri Jember. Pidato Jember, èka dâteng. Dhâddhi kaulâ mènta kopi, nyè-nganyè mangkèn. Soro ngakan ta' endâ', kor bâdâ kopina jân kaulâ. Kaulâ nèka mangkèn bhuto duwâ', ghun, kopi bân bhântal. Kopi molaè ta' tèdung, bhântal ghi' ngèddhâ'. Kèng marè nenten kaulâ ta' kèra ngèddhâ' attas panggung. Kor ghi' bâdâ kopina. Yâ, ènom kadâ', koma cè' panas. Bismillahirrahmanirrahim. Terro. Apidato. Pon. Singkat cerita. Kejjhâ' sè ajâwâb èngghi. Sampèyan ghun ko'-roko'en terro. Para rabu. Tenang, marèn kala', man. Ten ta' kèra ènom, ènom kabbhi, bilâ sè tèdung rè ko'. Ajunan ponapa maksodda, Kèyaè? Ngabâlâ mèmpè ka'dinto èko. Curiga la, kan. Jhâ' la rèng cerrè'. Kan waspada malolo jhâ' la rèng cerrè'. Sè kèyaè padâ, Bu. Enjâ' ghun ngabâlâ. Ko' adâ' apa, dâ? Yâ, la dinah ko' molè, la. Molè. Molè. Lèbât ka romana, lèbât ka dâlemma kèyaè. Kalagghu'na lèbât towatan sandhi' jhâtè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, Cong?" "Ka'dinto kèyaè, jhâtèna sèttong. Saporana jhâ' amèmpè polè." Dhâddhi, mon rèng cerrè' nèka kodhu paksa. Èlmo nèka cerrè' lho, Pak. Dhâddhi kodhu paksa. Padâ bân orèng terro andi'â pangkat tèngghi, jhâ' tèdung malolo. "Wa man talabal ula sahiral layali." Sapa orèng sè terro andi'â pangkat sè tèngghi, talabal ula, dârâjhâddhâ tèngghi, pangkaddhâ tèngghi, sahiral layali, malem jhâ' ngèdhâ malolo. Bârnganga. Berjahil. Ngolpa ghâbây petta. Kalimantan, Sulawesi, Sumatera. Apa ndak boleh kiai tidur? Boleh. Kaulâ tanya ka sampèyan. Tanya ghi? Arè, malè ta' cè' katondhun. Arè, pènter tokang pidato. Dinah mon ghun YouTuber, ko' ta' bhuto karèya. Jhâ' rè sè bhuto kangkong. La dinah malè la song-mèsong. Èdhika ghi, mator ghi, jawab ghi. Pon. Kaulâ tanya ka sampèyan, sè aparèng pangkat nèka pasèra? Sè aparèng kamoljâ'ân pasèra? "Fa innal izzata lillah." Ma' ta' terrossaghi berarti dâ' sataon rèya. "Fa innal izzata lillah." Mèlang jhâ' la marè bherri' tao. Kemuliaan itu adalah milik. Jadi, kalau kita ingin mulia, berarti kodhu nalpè' ka sè andi' kamoljâ. Pasèra? Kaulâ tanya ka sampèyan. Sifatnya siapa? La ta'khudzuhu sinatun wa la naumin. Wahai wanita, sifatnya siapa? La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Manossa ko? Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Dâ' emma lambâ' rèng asakola ngèdhâ palèng rè. Ayo baca. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La. Berarti la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, sifatta pasèra? Sifatta pasèra? Iyâ Allah. Apa la ta'khudzuhu sinatun wa la naum? Artèna ta' toman èseddhing, katondhu, ta' toman arassaèn sarèn. Sèra sè ta' toman katondhu? Sèra sè ta' toman sarèn? Selesai. Ghi' bhuru kamoljâ'ân milik, mon kamoljâ'ân milik Allah, dhinèng Allah ta' parna èseddhing katondhu, dhinèng Allah ta' toman sarèn, berarti ghulâ bân sampèyan mon terro moljâ'â, mon terro andi'â pangkat tèngghi, jhâ' patè paham? Kaulâ tanya ka sampèyan, malaèkat rè moljâ napa bhunten? Moljâ napa bhunten? Kaulâ tanya'a, malaèkat maso' sowarghâ napa bhunten? Sip. Malaèkat nèka semma' ka Allah napa bhunten? Kaulâ tanya'a, malaèkat tèdung napa bhunten? Bhunten, kan? "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum." Anapa ma' moljâ? Yâ, jârèya. Ta' patè sarèn. Jhâ' ta' sarèn, jhâ' ta' dhâ'âr. Jadi, saudara-saudari, kaulâ bân sampèyan mon terro moljâ, jhâ' patè bur-lebur sarèn. Jhâ' patè bur-lebur ngerrok malolo. Kaulâ mator bukan tidak boleh tidur, loh. Jhâ' tèdung malolo. Paksa. Orèng nyarè èlmo ka'dinto ta' patè sarèn. Mon orèng la ta' patè sarèn, lebur nyarè èlmo, lebur ibadah, lebur kadzikkeran, Maka pas maso' dâ' ka sèttong palangghârân, bâdâ sèttong ulama adhâbu, santrè sè saongghuna rèya bân-sabbhân 15 arè amèmpè Ghustè Kanjeng Nabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh. Dhâddhi ca'èpon ulama Yaman, mon satengnga bulân ta' mèmpè Nabbhi, bânnè santrè. Pola mon mangkèn bânnè ghun santrè, makè kèyaè ta' patè amèmpè. Bânnè ghun santrè, makè kèyaèna ta' pernah amèmpè. Tamaso' sè apidato rè. Dinah la padâ ta' èdhep, ah. La padâ ta' sèba'an. Anapa? Èngghi pon akhir zaman, nèng, jhâ' rèng mata la ngabâs maksiat malolo. Mala mon mangkèn nèka bânnè ghun maksiat sè kalowar, makè buksiat kalowar, pon. Mangkana kaulâ mabânnya' maos astaghfirullah Rabbal baraya. Ayo tolongè. Kaulâ terro maèlang ka tondhu. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Boleh. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha. Amalan Sekali lagi. maqbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Jadi kita ka'dinto dari parnyo'onan ka'dinto bisa mengandung tiga kesimpulan. Sèttong, abâ' nèka sebelum nyarè èlmo mon terro ollè èlmo sè manfaat, abâ' kodhu bersè'èn. Istighfar. Istighfar itu mohon ampun. Kenapa mohon ampun? Karena kaulâ bân sampèyan nèka selaku orèng odi' ta' kèra lopot dari sala bân dosa. Sombher dosa dâri napa? Ghellânon, maaf, èngghi ka'dinto. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Lebur ka dhunnya èngghi ka'dinto pangkal dari seluruh kesalahan. Orèng nè mon lebur ka dhunnya, pangkal dari seluruh kesalahan. Apa dhunnya? Kullu ma siwallah. Selain Allah nè dhunnya. Dhunnya nè kabbhi. Alam, alam, alam nè dhunnya nè, dhunnya, dhunnya. Halo? Dhunnya. Nèka dhunnya nè. Kèng embiyan lebur, ya torèn, kèng cinta sara sampè' dâlâ dhâddhiyâ kaulâ bân sampèyan nèka dhâkka. Jangan. Karena ka'dinto ra'su kulli khati'atin. Ka'dinto sumber kesalahan kita. Sumber kesalahan kita. Ini dunia. Rèng binè' nè dhunnya ta' dhunnya? Eh? Embiyan ollè lebur, kèng jhâ' ta' santa'. Ra'su kulli khati'atin nèka. Sumber kesalahan bilâ cè' lebur ghânèka. Mon ghun lebur, selesai. Tapè cè' lebur, ajjhâ'. Ra'su kulli khati'atin. Conto, empèyan èpaksa kaangghuy alako sè ta' ghenna. Gara-gara, Kèng nèka mon èajhâk ka kabhâghusân bisa dhâddhi andhâ kaangghuy ka sowarghâ. Malar moghâ dhâddhi andhâ sowarghâ. Èbèrri'na naon mon terro dhâddhi andhâ sowarghâ? Lakèna mon asadhâka'a, dhukung, mon parlo, bâh, berri' pèssè. Nèka, Ka', bulân dhi' arèsan 30 juta, bâghi ka madrasah. Bisa? Jhâ'. Ta' parcajâ aku. Wah, èterrossaghi. 30 juta èbâghi, yâ. Ta' bisa. Ayo ngako, ta' bisa. Sip. Berarti nèka rèng binè' asli. Dâ' camporna dâ'. Asli rèng bâbinè'. Teng ka'emma molaè ghellâ' nè. Oh, ghi' buru rabu, ngèrèng. Ta' ngèdhing kabhâr molaè ghellâ' jâ' apa. Pan, èdingngaghi. Abas, abas ghulâ. Mon ana'na èpamondhughâ, nèka èdhukung bân sampèyan. Justru mon ta' èpamondhuk, empèyan duka. Nèka nyamana rèng binè' sè bisa dhâddhi andhâ maso' sowarghâ. Dhing, dhâng-kadhâng rèng binè' kala ka ana'. Bhender? Ko' ambu, ko' mondhuk. Apa iyâ, Na'? Iyâ, iyâ. Embu'. Embu' dâ' kancana. Embu' dâ' bhârengnga. Adâ' sè ro-sorowan. Lah, jârèya rèng binè' bânnè andhâ jârèya. Bânnè andhâ. Dhâddhi cè'-cè' bâto. Iyâ, Na', la, la, ambu' la. Adâ' sè ro-sorowan. Budhu ghânèka empèyan. Dhâddhi coba, empèyan dhâddhi enga' ulama lambâ', enga' ummina ulama lambâ'. Mondhuk, Cong, bi' ko' èterraghi, yâ. Kèng sènga', saporana, yâ, Na', yâ. Jhâ' molè, mon temmon neng akhèrat. Èko lambâ'. Huh, mon satèya, jhâ' sè osa adhukonnaghi embu'en. Jhâ' osa adhukonnaghi embu'. Bârâmma. Ghulâ andi' santrè. Bi' eppa'na èabitaghi èpaambu. Mondhuk anyar è compo'. Ambu. Ka'emma'an, ghi' èsarèya èko. Takerjhât ghulâ. Lha, dhâddhi, ma' bâdâ na'-kana' èpaambu ghi' èsarèya. Arè berarti sè ta' bèrès eppa'na bân embu'na pagghun kan. Èsarè, èsarè ètemmo, ana'na ta' endâ' ambuwâ. Pas èman-oman bi' eppa'na bân embu'na, korbhâna ambu. Arèya. Arè berarti sè kennèng berrit eppa'na bân embu'na. Mon ana'na kenceng sè mondhughâ. Sènga' mangkèn nèka bânnya' sanèka. Sènga', sampèyan mangkèn apèsa bân ana' sakejjhâ', sakejjhâ'ân ka'ènto, ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu bhâkal dhâddhiyâ orèng. Mangkana dhâbuna Imam Syafi'i, "Safir tajid iwadhan amman tufariquhu, wansab fa inna ladzidal aisyi fin nasabi." Safir tajid iwadhan, kasakat mangkat, jhâlânan. Jhâ' akobuwi romana tho', nyarè èlmo. Tajid iwadhan, maka bâ'na bhâkal nemmowa ghântè. Amman tufariquhu, dhâri orèng-orèng sè la apèsa bân bâ'na, eppa'na bâ'na, embu'na bâ'na, bhâkal bâdâ ghântèna è pondhuk. Sèra? Kèyaè sareng bu nyai. Paham? Kanca rowa sè bâdâ neng SD, arowa bilân kanca pamaènan, bhâkal nemmowa kanca bâ'na jârèya neng dhisa, bânnè ghun kanca sakampong, bânnè ghun kanca sadhisa dhâri kottha laèn. Ayo, wansab, wansab. Ayo, berusaha keras. Fa inna ladzidal aisyi fin nasabi, karena ladzidal aisy, nyamana odi' ka'ènto, fin nasabi, dhâri kerja keras. Dhâddhi mon santai ta' kèra nyaman odi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon santai ta' kèra nyaman. Orèng sè nyaman nèka bekerja keras, berusaha keras. Abâli polè ka sè adâ'. Dhâddhi, mon sampèyan santai, ndak sukses. Orang sukses itu tidak santai. Santai itu tidak sukses. Terros dâ' jiyâ kabirit. Orang sukses itu tidak mungkin santai. Orang santai tidak mungkin sukses. La dâ' iyâ la. Apa Nabi santai? No. Coba, alomampa dâri Mekkah ka Madinah. Kaulâ nompa' bis lesso. Coba, sala alomampa dâri Mekkah ka Madinah waktona hijrah, dikejar-kejar musuh, santai? Ndak. Dhâddhi, mon urusan ibadah dan prestasi, jangan santai. Urusan dhunnya, santai. Urusan dhunnya, santai. Mon urusan ibadah, jhâ' taè santai. Mon urusan nyarè èlmo, jhâ' taè santai. Sabâb mon la bhudhu ghi' dhâ-ngodâ, ghu'-lagghu' sampèyan san la towa, malarat sè ajhârâ polè. Bhender napa bhunten? Embiyan mon la seppo enga' nèka nyarè èlmo, la ta' kèra nangkep, ten, Bu? Yâ, dimma? Palèng lè'-molè'na marèna, dâremma cocok. Apa essèna? Padâ ta' tao. Kèng lebur. Kè Musleh asal lebet ka Tondu. Bherri' kopi seger polè. Ikan jârèya enneng ardhân. Pas bab kopi rè. Faslun fil qahwah. Fasal membahas tentang masalah kopi. Deh. Pon. Ka'dinto. Istighfar. Istighfar nèka mandhi. Kaulâ bân sampèyan mon ta' lepas dâri duwâ', insyaallah salamet sukses. Apa, Ki Musleh? Istighfar dan sholawat. Istighfar, minta sapora ka Allah. Sholawat, malaèkat cintai Kanjeng Nabi. Lambâ' bâdâ rèng acabis ka Syaikhona Kholil. Cabis pamator, Kèyaè. Apa, yâ? Abdhina andi' usaha ta' patè lancar, istighfar. Bâdâ cabis polè, cabis mator, Kèyaè. Apa, yâ? Akabin ta' dhem andi' ana', istighfar. Bâdâ sèttongnga polè, cabis mator, Kèyaè. Apa, yâ? Men-namen ta' toman sukses, istighfar. Sè katello lè-tolèyan. Adâ' jawaban polè, Kèyaè. Ma' pahun istighfar, istighfar. Kèyaè bâdâ dâlem. San la kalowar Kèyaè adhâbu, "Toman ngajhi Qur'an sampèyan?" "Èngghi." Tapè ma' ghi' atanya. Bâ, kadhi ponapa, Kè? "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Ayo maca istighfar. Pabânnya'. Allah nyapora. Bânnè ghun nyapora Allah. "Yursilis samaa'a 'alaikum midrara." Ojhân dherres. Ojhân dherres. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Allah bhâkal aparènga arta sè bânnya', ana' sè bânnya'. Dhâddhi, mon terro merdhiyâ, mon terro merdhiyâ, pabânnya' maca istighfar. Kèng jhâ' istighfar malolo. Kapolong. Mon istighfar malolo ta' kapolong, dhu dhâddhiyâ, dhi. Jhâ' rèng rèya bânnè kèng ngolèngè Bluetooth. Bânnè kèng ngolèn share it. Kan mon share it, program bâdâ program. Èpinda program, tadâ', tadâ', iyâ, tadâ'. Ta' bisa. Ghun lambâ' bâdâ sèttong. Pasèra? Maryam binta Imran. Ta' tomanè seddhing mon rèng lalakè', tapè ngandung karna ètètèpèna erroh bân Allah. Kèng mon bâdâ orèng èpadhângdhângan. Otabâ orèng sodârâ. Temmo kalambhina la dâ' iyâ. Wah, ternyata adâ' lakèna. Pas ngoca', "Ma' dâ' iyâ, Pak, ètètèpèna erroh bân Allah." Sapa ghellâ' ma' dâ' iyâ jârèya? Ma' ngètèk ko'. Pas alasan ètètèpèna erroh sareng Allah, dhuli kabâlâ ka apel. Aro pastè bâdâ sè nètèp, ro. Arè bâgiyân kang tokang sèhèr. Kè'-lakè' rè kan tokang sèhèr. Arè, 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 arè. Termasuk rèya, Pak. Saè. Aro ajâwâb, "Saè, Kè," kowa. Saè, Kè. Masya Allah, cè' jujur bânnya'. Saè, Kè, kowa. Allahu Akbar. Dhâddhi, nèka, ghuru ta' langkong, bâdâ sè nètèp. Segera dimintai pertanggungjawaban. Kèng mandhâr mat-salamet, ah. Dhâr tadâ' nga' nèka. Oleh karena itu, wahai wanita, kalian jangan pernah kena virus PHP. Hah? Hah? Pemberi harapan palsu. Pas ngoca', "Maren jhâ' engko' tanggung jawab." Tanggung jawab. Kor endâ' bâ'na tanggung jawab. Lakè'an bânnya' sè aromaso. Ambu, tèh. Tanggung jawab. Apapun yang terjadi, karena ini adalah perbuatanku, tanggung jawab. Sapa sè tanggung jawab jârèya? Ko' terro taowa. Dâ' remma è ajunanna Allah. Tanggung jawab di pupu kamu. Mon ta' ditutu kamu, lembu kamu nanti. Hah? Mon ta' kèrè areng aku. Dâ' jhâ' pangoca'. Jangan percaya. Korbannya itu kalian. Mon nèka ta' ètemmo jhâ'. Arè. È kamma nèka? Ètemmo lèncèng ta' lèncèng, ghi' ta' ètemmo. Apa ghulâ mon kèng teng-maghânteng, ghellur-ghellur, saporan-saporan, apa kabâlâ ta' andi' binè, pagghun ètemmo, pagghun. Jhâ' la bâdâ sè apidato, wa, tangana. Kèng mon pas ta' tao, teng-maghânteng ghulâ ghi' punya istri. Enggak. Ta' kèra ètemmo, jhâ'. Apa buktèna, mara? Jhâ' tadâ' sè tempel. Mon sampèyan kan jelas. Mon la dâ' iyâ ro. Bangun, ya. Ta' toman napa, enggak, gua ta' toman. Bâ, jadi apa, jadi? Mon lagi adâ'. Oleh karena itu, korbannya sampèyan hati-hati. Encan Bang Napi, ro lambâ', waspadalah. Dhâddhi, sampèyan pas ngoca', pas bâdâ sè lakè' pas ngoca', "Aku mau tanggung jawab." Mohon maaf, inni akhafullah. Jhâ' maghi sè binè' padâ ghânyot. Jhâ' diberi kesempatan. Bhender, Pak? Bhender? Wah. Ghulâ segghut bâk-nebbhâghân orèng mon la ngèntèng nèng sanèka, Guru. Ro binè-binèna, ro. Orèng binè lakè' ta' kèra semesra itu, dâ. Jhâ' rèng neggu' bhâi ghi' nèngghi. Mon sè binè, binè dhibi' ghi' nèngghi, lesso la. Bhender, bhender. Mon tolo nyangkettet dâ' iyâ, ro, dâ' iyâ. Sepeda motor lakè'. Wah, binèna, wah, sè binè, wah, calana'an, wah, tolo nyangkettet. Bânnè, ro. Bânnè, bânnè. Wah, padâ la cangkem sabâ' dinna'. Duh, bânnè, ro, bânnè, bânnè. Bânnè, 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 bânnè. Arowa anona. Kecuali kèng mantana, mon mantan anyar, iyâ. Ghi' nyangkettet ghi' dâ' iyâ ro ghi'. Neggu' ro ghi' anu. Mara kadhâng bâdâ lakè' rowa pas sepeda motor. Arèya nèrè paneggu' ka pokang abâdhi. Segghut ko' ngataowè, jâ. Apa jhâ' ghulâ bâjâlân. Bân arè ta' toman bâdâ è roma, lèng-lèng. Segghut mon nemmo ghulâ. Ta' èabâs man-aman. Ghulâ ngoca' kadhâng ka sopir, "Pagghun bânnè binè neng dinto." Ollè ghi' dhâ-ngodâ, biyasa. Dhu, mon lalakè' binè, ollè jhâ' la bâdâ bunto'an, dhu. Ta' negghu', ijâ. Parcajâ'ân tèmbhâng ka tabu'na lakèna ro, parcajâ'ân ka bessèna ro, neng dâ' iyâ. Bhender, Bu? Wah. Dhu jhâ' rèng mon lalakè' binè la andi' ana' duwâ' ètonton ro. Nyèbrang ro tandhâ. Nyaorè. Ma' mon lambâ' sè neng dâ' iyâ. Lo ta' neng pèsa neng dâ' iyâ, ro. Siah, macam apa? San la andi' ana' dâ' iyâ, Pak. Padahal ghân sè nèka nè ronto. Dhusana ronto, ghân dâ' iyâ ro sonto. Dhâggi' paronto. Bâh, ko' abhânta apa ghi, Bro? Jhâ' ko' abhânta paronto dhusa. Ghulâ ngoca' dhâggi' paronto. Yâ ta' la bhender. Dhâggi' mèngan tagghu' ta' mara. Molaè ronto. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, marè ghi. Marè istighfar, ghulâ pas sampèyan nèka pènta ka Allah. Malar moghâ ollè èlmo manfaat. Oh, ha? Rabbi zidni ilman nafi'a. Sampèyan tao napa èlmo manfaat? Onèng, bhunten. Èlmo manfaat nèka artèna èlmo sè bisa amanfaat ka abâ' jân semma' ka Allah. Bân bisa èpondhut manfaat bân orèng la, itu manfaat. Kè Uzair panè, sampè' bâdâ madrasah kè Qodirun napa, madrasah. Huh, ghulâ maso' ghi, Bro. Insyaallah, terros sajân barokah kanton. Dari bangunan fisik luar biasa. Huh, mon onèng ka compo' ghulâ, men. Bertumpuk-tumpuk. Kata pendheng. Ta' andi' kellas ghulâ sakola'an è compo' nèka. Aduh, abang, aduh. Ijâ' la dâ' kellas. Lebur mana sakola. Ghuruna bâdâ, èlang morèdna. Entar ka jeddhing, entar ka, coma akemmè malolo. Onèng, masyaallah. Sajân barokah, jân barokah. Sajân manfaat. Amin. Mandhâr rajâ barokana. Èngghi. Ghulâ du'aaghin. Dhâr dhuliyâ kowat abângon sè bhâghus. Enten ghulâ ta' mènta sombhângan ka sampèyan jhâu ghâllu. Dhâr bisa kowat abângon fisik bangunan sè bhâghus, dhâr èparèngana kowat untuk kasaèan santrè. Mon pondhughâ, insyaallah ghi' mampu, kèng kellessa ghi' ta' mampu. Sambung du'a ghi. Dhâr bâdâ è ngapa' kalèbun nèka, wah, sedekah tanah sini. Alhamdulillah. Saè mèmang, pon. Pottrana sampèyan dhâddhi rèng molja ghulâ ghubâ, pon. Enten, pon. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa illam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, dukung parjuwanganna ulama, palambâ' ka ulama, mon la sapanèka, Pak, pon, ana' tapalang ta' alim, ghu'-lagghu' kompoy pagghun alim. Buktèyaghi, Pak, pon. Ini bukan isapan jempol. Bukan. Ini bukan isapan jempol. Ini bukan basa-basi. Itu nyata itu. Nyata. Alhamdulillah. Mangkana, sampèyan, wahai ibu, sè can ghulâ mon terro dhâddhi andhâ, bisa dhâddhi ka sowarghâ, sampèyan na-tana tar sekitar kanten. Sè andi'. Jadi, aobâ polè. Ko' jhâ' ghi' ta' molè la aobâ. Sè, adu, madâr, monggo. Oh, ta' nemmo pangarè'an. Alhamdulillah. Arè sè ajâwâb, bânnè sè lakè' sè binè. Lebur ko' ka bâ'na, Bu'. Cerrè ongghu. Alhamdulillah. Sakalangkong. Sampèyan pon jujur. Berarti apa yang saya katakan tidak pernah meleset. Cè' mon rèng binè', begitulah. Mangkana. Mangkana. Sènga' kaulâ tanya ka empèyan, ngghi? Empèyan mon lambâ' berarti luar biasa. Kèng mon la ètemmo jhâ' enga' nèka, Pak. Angghuy akal empèyan. Dâremma, mon sampèyan andi' pèssè, jhâ' bâghi kabbhi. Entè' ghâllu. Marè entè' ghâllu, entè' ghâllu. Empèyan terro dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat mantan bân lakèna. Tapè ajâwâb. Ngghi, terro dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat mantan bân lakèna? Ya, ajâwâb. Dhâddhi, mon lakèna panèka sampè' ghu'-lagghu' maso' sowarghâ, empèyan terro maso' sowarghâ napa maso' naraka? Dhukung. Ya, jhâ' rèng nèka bânnè pas èsombhângaghi kabbhi, ta' iyâ, Pak? Hah? Empèyan mon nyombhâng jhâ' bâghi kabbhi. Ah, mon ta' èkobiri, dhâggi' pangoca'. Anu, empèyan andi' pèssè 500 juta. Èkabhuto bân kanto. Tapè sampèyan, huh, jhât èambâ' bi' ghulâ sampèyan, Kè. Nèka ghulâ andi' pèssè 500 juta. Nèka, Kè, kabelli tana pon. Bâ' empèyan? Dâ' napa sakalè ghulâ. Sowarghâ nèka, Kè. Sabinè' wah ngoca'. Ello nang-nang. Arè cè' cerrè'en, rè ajâwâb malolo molaè ghellâ'. Nyarèya jhâlân laèn sowarghâ ko'. Allah, enjâ' binèna sapa rè kana'? Kemma lakèna jârèya. Pas apes ghâllu bân tèh. Allah. Enjâ' dâ' remma sè istihara lambâ'. Ya Allah, ya Rabbi, ya, buh, bân buh. Buh, ya Allah, nyo'on sapora. La ilaha illallah. Duh, perwakilan. Duh, jhâ' kèng bâ'ân sè cè' cerrè'en, Bok. Ini lagi. La, ta' bisa jhâ' la. Ta' bisa. Dhâddhi, empèyan. Mon andi' pèssè, jhâ' bâghi kabbhi, andi' pèssè sajuta, bâghi 700, bâ. Mon parlo bâghi 600, 400 bâ'na. Ghâbây napa, Kè? Mon aroko'a, jhâ' ngèr-ngèr, jhâ'. Mon ghi' mènta karowa, èghighiri pagghun. Nèndhu lè nang-nang. Wah, jâwâb mon loro, ko' èghighiri mon loro. Ma' dâ' iyâ mon rèng binè', iyâ. Allah. Èdingngaghi. Bâghi, bâli roko'. Polè, napa? Sombhângan kanto jhâ' la-bâlâ'ân, jhâ'. Mon èkabâlâ burung. Mon ta' pas ngoca', nyarè ghânjhârân laèn. Ya. Mon ta' nyarè ghânjhârân laèn. Ghulâ ta' terro ngabâlâ hadis-hadis sè bâk rawan. Èangghuy bân rowa. Mara, bi' ghulâ. Bi' ghulâ, ghulâ ngabâlâ ghi, mon ta' èangghuy marèn ghi. Lambâ'. Ompong ta' patè ngèdingngaghi. Dâmma, Jong. Roko' neppa' nè sambi, Pak. Èdingngaghi. Lambâ' bâdâ orèng mèskèn, acabis ka Kanjeng Nabi komplain. Komplain sanèka. "Nabi, abdhina bâgiyân rèng mèskèn asholat, rèng soghi asholat. Abdhina apowasa, kalompo' rèng mèskèn apowasa, rèng soghi apowasa. Kèng rèng soghi majâr zakat, abdhina narèma zakat. Kènto ma' cora' ta' adil." Arè mon lambâ', mon ta' èpasadhâka, ngambul. Bânnè mon, bânnè satèya. Bânnè padâ bân-bâ'ân. Mon ta' èpasadhâka, poko'. Padahal madhâ bân Kanjeng Nabi. Iyâ, arè bâdâ solusi. Bâdâ makhraj. Bâdâ solusi. Bâdâ jalan keluar. Ponapa, Nabi? Maca Subhanallah marèn bhâjâng 30. 33. Sala la cerrè' pas sala jâwâb. 33. Ta' èdhep binè'an dinna' rè kan. Berarti sala la ta' tao asadhâka. Ghi' ta' tao maca'an wirid. Apa sè èkalako, yâ? Adhu, ngembhân ana' ko, ya Allah. Dhâddhi ghun lako ngembhân ana'. Ya Rabbana, ya Rabbana. Wah, nyo'on sapora, Ghustè. Dhâri Jhâbâ ghi' dhâri nè'-binè' sakètar. Alhamdulillah. Alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, 30. Pas ètambâi sèttong. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ka'dinto sakalèyan. Nèka pas jumlana 33 kalè tello' berarti 99. Ètambâi sèttong ghi' bhuru berarti 100. Nèka ghânjhârânna padâ bân orèng soghi asadhâka. Yâ, èyangghuy pagghun, dâ. Oh, mon dâ' iyâ maca arèya bhâi. Ma'lè ta' osa angghuy jârèya. Padâ bân orèng maca sorat Ikhlas tello kalè. Padâ bân ngatammaghi Qur'an. Maca sorat Ikhlas pon. Qur'an la ta' èbâca sakalè. Adhu. Saporana, Ghustè. Lanjut. Adhu, Arab, adhu. Apa? Dhu, jhâ' kata' sè kaghiridhu. Allah. Teppa' ka malem apa satèya kana'? Yo, lanjut. Dhâddhi, mandhâr moghâ ollè èlmo manfaat. Kèng ta' kèra manfaat dhâbuna Abu Yazid Muhammad. Èdingngaghi. Èlmo ta' kèra manfaat mon ta' ollè ridhona ghuru. Wa naf'uhu bi ridha syaikh. Dhinèng manfaat èlmo ka'dinto tergantung apa? Ridhonya guru. Jhâ' kè'-nyakè'è ka ghuruna sampèyan. Kèng sè bânnya' nèka sè nènga. Bânnè morèd sè bângal ka ghuru. Tapè sè bânnya' wali morèd arasanan ghuruna ana'. Bâdâ tadâ'? Yâ rèya. Ngaterraghi ana'na TK dâna. Ngaterraghi PAUD. Si neng lowar wali morèdda. Dâteng ghuruna, wah, ngoca', "Ya', sè bengis dâteng." Sè bengis dâteng. Ceremi, Bu Guru. Bâdâ? Wa. Ta' kèra manfaat, jhâ', èlmona ana'. Dâ' remma ra Uzair, ro. Dâ' remma, paghunèng dâ' iyâ, dâ' iyâ. Nyombhâng ta' nyombhâng? Ra ghun tao manglom, mon ghun manglom makè sè onèng, yâ. Èngghi napa bhunten? Woh, ngoros santrè panèka, wuh, pelengngen. Mandhâ' sampèyan, ghi. Iyâ, mayu pasra'aghi. Pangasuh mangkèn nèka kemma mèkkèrè bân rajina. Kadhâng songkan, kadhâng napa. Kemma mèkkèrè pottrana, pottrana ennem, can. Santa'an bân ghulâ nèko. Ghulâ tello'. Kellas aèng ghulâ. Tello'. Kèng mon ana' nèka sakonè' korang. San la padâ rajâ, korang. Apa lèwas akabin dân nèka bhâi sambi, korang. Korang. Ghulâ mangkèn ta' andi' ana' kènè' la korang. Tadâ' sè aghâjâ. Èngghi, ngambâ' kompoy, wè. Ghâbây polè. Ta' bisa, la, yu. Binè ghulâ la ècapo' panyakèt ri'-bâri'na èoperasi, tumor sumsum tulang belakang. Sè ta' bisa, pon. Nyarè laèn. Dhu, ma' yo driyo binè andinar. Dhu, sapa sè ngoca' jârèya? Allah, ya Rabbi. Mandhâr lakèna empèyan abinèya polè. Mara, bân, mara, bân, mon satèya, bân. Jârèya ma' setuju, Pak? Wa, Al-Fatihah. Dhu, ta' kebbhi' sakalè binè. Ayo, bân, jang. Koy bâdâ iyâ. Sanggup ta' senjata makan tuan, kalau. Dhu, naudzubillah. Waduh, naudzubillah. Padâ ngètèk kèya. Dhu, orèng èpatokerra. Arè maso' YouTube, rè. Pas ngabâs binè ghulâ manè, no. Oh, ta' karè, tir-mèlètir, mon ta' èkoya. Dhu. Musibah kan ko' rèya. Sè la kodhu katon dhu paghi' ghighiri binè marèn. Mangkana lagghu' la kalowar jârèya, capo' YouTube rèya. Ghun mangkana tang binè segghut ngontrol jârèya. Tapè ghulâ enten ta' pegghel. Cemburu itu berarti tanda cinta. Ya, mon tamburuan kan kèng èman. Siki. Ko' ghun mancèng, bân, bân sala la cerrè. Berarti dâ' iyâ rèng binè', ta' iyâ, Ka', iyâ? Kadhibi'na. Pon, lanjut, lè ta' cèr-kalacèr. Dhâddhi sènga' jhâ' ngal-bângal ka ghuru, tèngkana jhâ' kè'-nyakè'èn ka ghuru, sampèyan selaku orèng seppo jhâ' arasanan ghuruna ana', malè andi' èlmo manfaat, malè andi' èlmo. Terakhir. Jhâ' ngojhâma. Berapa nih? Sè kadhuwâ'. Sè kadhuwâ' la. Bisa ghulâ nèng 10 mennit apa? Jhâ' bân ghuna ghellâ' mono. Buset, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jam dimma jârèya, Bu? È dimma mellè jârèya, bân? Jam matè, ro. Mècèrè-mècèrè. Aduh. Duh, ya Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Ma' èpatatemmo padâ. Pon. Ta' padâ iyâ bân sè ghellâ' rowa iyâ. Padâ hebat rèng dinna'. Ghulâ kan la ngoca' jâ. Ghenta' jâ. Kan jât, kan. Kèng Allah kèya, kèng sè madhep, kèng anu sè nonton tang colo' rè. Mon nyarè ghenta' mellè engko' nyarè perbatasan, kan nèko ghellâ', Ghuru. Bhender? Ternyata arèya. Ko-angko kan. Arèya jârèya perbatasan, padhângdhângan bân songsongan. Alhamdulillah. Bân saudara. Oku. Adâ' ko-angko ta' panyaman neng-neng makè tokang pidato. Aduh, alhamdulillah. Sakalangkong ngal-bongal, yu. Sip. Puh. Sapa sè ngoca' bâto? Kala ka perbatasan. Aduh, ya Allah. Bilâ la ilmu manfaat, maka sè èpènta èngghi ka'dinto, erruhnya ilmu itu apa? Kaulâ tanya ka sampèyan. Orèng nè mon tadâ' erruhna, matè ta' matè? Sip. Matè ta' matè? Padâ bân erruh malolo, tapè tadâ' bhâdhânna. Din-dhâddhin ta' din-dhâddhin? Din-dhâddhin. Kèng mon bhâdhân tadâ' erruhna, mayyit ta' mayyit? Ilmu mon ta' andi' amal, mayyit. Mayyit, ya apa? Ghâbây ya? Jhâ' la mayyit. Dhâddhi ta' odi'. Tandhâna mon ta' aghuli berarti ta' odi'. Mon ghi' odi' berarti, dhâddhi mon ghi' aghuli ya berarti iyâ. Ya, jâwâb, rè. Pahèli ghuli, ko'. Jhât lengal bângal ongghu ghânta' dinna', rè. Itu, Pak, ya, YouTuber noro' engko' molaè ghellâ'. Nemmonè kadhârè, bân? Ta' nemmonè. Mon ta' kèng ghânta'. Waduh, ya Allah. Saporana, Ghustè. Dâr ta' tatemmo polè. Enjâ'. Dhâddhi ko' malem Salasa ghi' tatemmo bân bâ'na polè ko'. Adhu, la èparèpota polè kana'. È dimma malem Salasa? Padhândhângan kèya. Oh, ya Allah. Usah mempersiapkan mental. Ko' ta' ghâjâ sakalè, jâ'. Malem Salasa serius, ya, ko'. Lèbât bâdâ ko' takon, no. Pon. Dhâddhi mayyit. Kèng mon amal malolo, kèng dâ' èlmona. Ètarèma ta' ètarèma? Ètarèma ta' ètarèma? Hah? Ta' ètarèma. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orèng sè amalla panèka tidak didasari ilmu, ta' ètarèma. Iyâ, erroh malolo. Kèng dâ' bâdâna. Din dhâddhi. Ta' samporna, jâ'. Dhâddhi mangkèn nèka marè ollè èlmo, sampèyan pènta, malar moghâ dhâr bisa ngamallaghin ollè amal sè saleh, amal sè bhâghus. Amin. Sesuai bân èlmo, sesuai bân aturan. Bilâ èlmo ka'dinto ampon dhâddhi amal, amal ka'dinto sesuai bân èlmona, ètarèma bân Allah. Jadi, amalan sholihah, pas ghi' amalan maqbulah. Ah, nèka, para rabu. Dhâddhi, sampèyan molaè ta' wirid ghânèka malolo, kèng ta' tao ka ma'nana. Kèng lèbât. Salamacana para rabu bânnè wa waffiqni. Wa waufiqni. Èngghi, sè ngajhâk salamacam, ya. Taufik, berikanlah kekuatan. Jadi, bahwa amal soleh itu adalah semata-mata karena diberi kekuatan oleh Allah. Nah, itu loh. Jadi, mon bâdâ èlmona, luar biasa. Contoh. Kaulâ bân sampèyan mon bâdâ èlmona. Ka'dinto bhârâng kènè' ternyata marobuk dhâddhi rajâ. Pernah bâdâ sahabat datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas mator, "Abdhina ka'dinto bânnya' dhusa, Nabi. Kadhi ponapa abdhina terro èsapora'a sareng Allah?" "Qul," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Mara, arè baca." "Allahumma," sanèka, "Allahumma," sanèka. "Maghfiratuka, maghfiratuka, awsa'u min dzunubi, awsa'u min dzunubi, wa rahmatuka, wa rahmatuka, arja, arja, indi min amali." Ulangi polè. Ulangi polè. Ulangi polè. San ollè tello kalè, Nabi Muhammad adhâbu, "Molè, èsapora la dhusana." Semudah itu kalau kita punya ilmu. Jadi ini ada tuntunan. Betul? Padâ bân sèttong. Kalakowan sakonè', kèng cè' rajâna manfaatna. Dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi pernah didatangi oleh sahabat, "Dullani ala amalin yudkhilunil jannah." Tunjukkan kepada saya pekerjaan yang bisa saya masuk surga. "La taghdab," jhâ' ghighirân dhâddhi orèng. "Fa in lam utiq dzalika ya Rasulullah," bilâ abdhina ta' mampu, kadhi ponapa Kanjeng Nabi? Maca istighfar, marèna solat asar 70 kalè. Maka bâ'na jârèya èsapora 70 taon. Pas mator polè, "Mon abdhina dâlla tadâ' dhusa, èbâghi apa sèra ghânjhârân?" Bâghi ka embu'na. Embu'na sè èsapora. Mon embu' la tadâ', bâghi apa sèra? Eppa'na sè ollè ghânjhârân. Bhâkal eppa'na bhâkal èsapora. Mon la tadâ', bâghi apa sèra? La-bhâlâna bâ'na sè èsapora. Ghân adhâbu la-bhâlâ, paham, Bu? Anapa? La-bhâlâ nè bânnya'. Mon terro sampèyan la-bhâlâ jhâ' bânnya', yu' tanya'aghi ka rèng soghi. Bânnya' bhâlâna. Aro tang du popor. Aro tang tello popor. Anapa? Karna mon rèng soghi kabbhi ngako. Semudah itu, coba. Semudah itu. Polè bâdâ. Dhâbunaèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè mènta jhâu dâri apoy naraka tello kalè, jhâuwaghin." Jadi, sapa orèng sè mènta sowarghâ tello kalè, èbâghi sowarghâ. Semudah itu. Nèka mon andi' èlmo. Mangkana mèyan mondhuk. È kamma? È kan, ton Nurul Jadid. Si, ma' poro si Nurul Jadid. Iyâ, sapa sè ngonjhâng? Kan apa jhân sè ngonjhâng? Sè ngonjhâng Nurul Jadid, masa' ko' bâ' ta' pondhuk laèn, bro? Iyâ kan lopot. Iyâ, sè kanto jhât pondhuk, jhât kanto bâdâ pondhuk, ka. È kanto bâdâ lembagana. Sè ngonjhâng ghulâ nèka, sè ajhâbâ ghulâ nèka. Iyâ, engko' bâ' ta' dinna'. Masa' ghulâ bâ' mondhuk ka compo', ta' rèng kèng mènta por-por ghulâ. Coba ghulâ bân sampèyan pèra' ghun ngoca', "Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma inni as'alukal jannah." Nèka can maso' sowarghâ la iku. Ih, semudah itu. Hadis bisa dipertanggungjawabkan itu. Bânnè hadis dhaif. Coba. Ini penting orèng andi' ilmu. Mangkana dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan bilâ ta' andi' èlmo, can abâ' nèka acora' poko'. Bhendher la, padahal salah. Contoh, Sayyidina Umar itu pernah menegur orèng nyo'on jauh dari fitnah. Ghulâ tanya ka sampèyan, wahai orèng Padandangan. Mon bâdâ orèng anya'on jauh dari fitnah, maso' akal napa bhunten? Maso' akal napa bhunten? Nyo'on jauh, ya Allah, dari fitnah. Bhendher napa bhunten? Bhendher napa bhunten? Sè bhendher, can akal sampèyan sè ta' andi' èlmo. Sayyidina Umar neggur. "Bâ'na mènta jauh dari fitnah?" "Èngghi." "Oh, iyâ la. Bâ'na bhâkal ta' andi' ana'. Bâ'na bhâkal ta' andi' dhunnya." "Bâh, ma' saka'dinto, Umar?" "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Dhunnyana bâ'na kabbhi jârèya, ana'na bâ'na jârèya kabbhi fitnah. Berarti mon bâ'na ta' endâ' ka fitnah, berarti ta' endâ' ka dhunnya. Mon ta' endâ' ka fitnah, berarti ta' endâ' ka ana'. Bo, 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 bhunten nèko. Ah, arèya mon ta' andi' èlmo. Paham? Bâdâ polè hadis riwayat Imam Ahmad fil Musnad. Bâdâ orèng mator sènèngnga, "Allahumma inni as'aluka sabra." Dhu, Ghustè, abdhi dhâlem nyo'ona sabbhâr, nyo'ona sabbhâr. Nabi Muhammad justru menegur, "Sa'altal bala'a." Empèyan mon mènta nga' ghânèka berarti empèyan mènta musibah iku. Boh, kadhi ponapa? Iyâ mon ta' andi' musibah, jhâ' mènta sabbhâr. "Wa salillaha al-afiyah," tapè mènta empèyan salamet mon ghi' ta' andi' musibah. Mon mènta, mon parappa'na andi' musibah, pasabbhâr, pènta kasabbhârânna. Paham? Arèya. Mangkana bâbânnya' ajhâr, a-TikTok. Mon ghun ghâbây hiburan TikTok ya torèn. Sambi jhâ' rèng bânnya' ceramah ghi' neng TikTok. Bânnya' sholawat neng TikTok. Bânnya' dhâbu-dhâbu hikmah ya torèn. Asal bisa anu. Jhâ' rèng HP nèka padâ bân arè', èpeddhângaghi ka orèng haram. Kèng mon ghâbây ngarè' rebbhâ, bhâghus. Ghâbây but-ombut, no. Arè', bhâghus. Arè' bersè kabbhi. Ta' kèng ollèna arè'. Ollèna landhu, ollèna cèrèng-cèng, nèka kabbhi. Terserah. HP juga begitu. Èghuna'aghi kaangghuy media nèka èghuna'aghi kabhâghusân, bhâghus. Nyarè kètab, kor la kenceng, ya. Ta' osa mellè mangkèn. Kètab PDF bânnya'. Jadi, terserah sampèyan. Malara, ghulâ bân sampèyan nèka, alhamdulillah, bâdâ neng nga' nèka, kabâdâ'ân nga' ghulâ bân sampèyan, malar moghâ neng odi'in di akhir zaman kadhi ka'dinto, ter ta' ècapo'a kajhubâ'ânna zaman akhir. Malah justru na' poto ghulâ bân sampèyan, malar moghâ tetap dibimbing oleh Allah untuk menjadi manusia-manusia sè parèddhu ka Allah. Lebbi sajjhâm. Ah, kalangkong. Torot. Jhâ' dingin-dingngaghi. Torot, jhâ' dingin-dingngaghi. Matemmo malem Salasa. Ko' ghi' tèdungnga. Ya, baterena kadhi sakonè' la. Usaha, ya, jasa di apa? Kira-kira HP apa ko' mana? Aro, padahal nè'-kènè' bisa alabân kangkor. Ma' dâ' iyâ mon perbatasan. An, tarè, nyar-nganyarèn iman, maos, reng-bhâreng. La ilaha illallah Muhammadur. Polè. La ilaha illallah Muhammadur. Polè. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampèyan saarè samalem kodhu bâca nèka. Makè ghun tello kalè. Terutama sebelum masarèn. Tako' èkèco' parappa'na sarèn. Cabut nyabut. Sampèyan sebelum tèdung maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Pas jhâ' bânta polè, dung tèdung. Mon ghi' bân binèna, "Mas, Mas, hah? Terraghi ghulâ ka jeddhing, mayu." Maca polè. Anapa? Bilâ kalimat dhâggi' la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pas ta' bhânta polè ternyata ècabut, berarti kalimat terakhir sebelum kita mati adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mon la sanèka berarti dakhalal jannah, so' sowarghâ, Mbah. Ko' ta' bhuto amin bâca. Bân maghi ta' ngoca' amin maghun maso'. Oh, oh. Dhâddhi maca la ilaha illallah. Dhâddhi maca tello kalè. Kadhâng ghulâ bân sampèyan è dhâlem saarè samalem, bhânta kadhâng pèt-mèpèt ka tat-mortat, ro. Tako' mè' pas locot iman, dhuli baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malar moghâ ghulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè husnul. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha. Amin, ya Allah, amin. Ya Allah, li khamsatun, molaè dhuli tadâ' panyakèt. Utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Sekali lagi. Ya Allah. Amin, amin, ya Allah, amin. Amin, amin. Ya Allah, bihusnil khatimah, ya Allah. Ya Allah. Al-Fatihah. Langsung du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi, zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin, fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.